kamsham sai kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw zuphpawng na lam hpe mung matsun da ai. Teng gaw kamsham ai kashu kasha ni a zuphpawng ai nawku daw jau ai lam gaw hpa majaw galaw ra ai ta? Mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu yawng hpe ga saw ai re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ni a ntsa hta, dun nawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni gaw kamsham ai ni a zuphpawng lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham sai kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw rau sha kamsham ai ni kahkyin gumden nna, zuphpawng let nawku daw jau shakawn kungdawn ai lam, Myen ga hku gaw Miktahaya i zuphpawng ai lam hpe Karai Kasang galaw shangun ai lam nga ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw ndai magam bungli hpe galaw shangun ai ta? Hpa majaw anhte ndai lam hpe galaw ra ai ta? Dai ni Karai Kasang a mungga hta yu ai shaloi, ndai lam hpe asan sha anhte mu lu ai. Hebre laika gaw anhte yu ga, Hebre laika daw kaba 10 kaji 24 hte 25 hpe hti na nngai. Dai hta kaga, tsawra ai myit rawng wa na hte, kaja ai amu bungli byin wa na matu shada shingchyawng hkat lu hkra, langai hte langai myit tau myit htang nga ga, nkau mi wa htung nga ai zawn, anhte gaw tinang a zuphpawng ai lam hpe n koi n kau ai sha, shada da shadum jahprang nga ga, dai nhtoi du magang wa ra ai hpe nanhte chye myit dai majaw, shing rai shadum jahprang shara grau nna rai nga ai. Karai Kasang a mungga hta anhte yu shaloi, mungga hta hpa baw tsun a ta? Tinang a zuphpawng ai lam hpe n koi n kau ai sha, anhte na asak hkrun lam hta kamsham ai kashu kasha ni a zuphpawng ai lam gaw manu dan ai lam re. Karai Kasang mung ndai amu magam bungli hpe shamkoi kau nga na tsun da. Teng gaw, Hebre nawku hpung masha ni hpe ndai mungga hpa majaw tsun a ta? Teng gaw, ndai lam hpe anhte yu ai shaloi, ndai zuphpawng ai ngu ai, i, rau sha zuphpawng ai ngu lam gaw, hpa baw na matu ta ngu shaloi, ndai lam a ahkyak ai lam gaw, ndai zuphpawng ai lam a marang hta, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte kamsham ai kashu kasha ni, mungkan a pyaw hpa len hpa lam de, n dam mat na matu, n len mat na matu, anhte a asak aprat hkrun lam ni, mungkan hta e n kataw na matu, Karai Kasang a mungga hta shada langai hte langai hpa di hpa daw tai na, ngang ngang kang kang tsap let, ninghtoi tai lu na matu hpe yaw shada ai re. Dai majaw ndai zuphpawng ai lam hpe shamkoi kau. Dai majaw kamsham ai ni a zuphpawng ai lam gaw masha shatan na zuphpawng n re. Ya dai ni anhte a zuphpawng ai lam law law gaw masha shatan na zuphpawng ai lam rai taw nga. Yang gaw anhte a zuphpawng ai lam gaw masha shatan na matu n re, shada da langai hte langai, ndai mungkan a agung alau, mungkan a jahten sharin ai, mungkan a tsinyam tsindam kaw na, anhte apyaw sha, n-gun atsam da ting na lai di lu na matu, shada da anhte shadum jahprang let shada n-gun jaw hkat na matu, anhte ndai manghkang hta, ndai mabyin hta, ndai maru hta n galau mat na matu, shada da makawp maga ai lam re, ngu na mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw ndai ahkying aten hta, Hebre nawku hpung masha ni hta hpa baw byin ai ta nga shaloi, makam masham a majaw, shanhte ni manu mana zingri zingrat hkrum ai, yu yak jam jau hkrum ai, ning re ahkying aten rai nga, ning re ahkying aten. Makam masham de seng na, mungga de seng na, shanhte na asak prat hkrun lam de galai taw ra ai mabyin aten re ai. Yang gaw ndai aten hta ndai mungga hpe tsun nga ai. Nanhte kamsham ai ni, anhte a zuphpawng ai lam hpe hpa baw tsun a ta nga shaloi, n koi n kau ai sha, shamkoi kau myit, anhte kamsham ai kashu kasha ni a zuphpawng ai lam hpe shamkoi kau myit. Hpa majaw galaw shangun ai ta nga shaloi, anhte langai hte langai shada makawp maga na matu re. Ya dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte nawku hpung ni, anhte a zuphpawng ai lam hta hpa baw rai taw nga, masha shatan ai zuphpawng rai taw nga. Dai ni anhte na bungli gaw shada makawp maga hkat na matu, makam masham hta anhte lam n yit mat na matu, dai ni mungkan a maru hta anhte n kataw mat na matu, dai ni ndai mungga hta anhte rau sha shada kanawn mazum nna, shada makawp maga na matu re nga hpe anhte mungga hta chye lu ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, Ya dai ni anhte na ahkying aten, ndai aten hta, anhte galoi mung tsun nga ai, jahtum nhtoi du wa sai. Ndai jahtum nhtoi du wa aten hta, anhte a asak hkrun lam hta e, dai ni makam masham hte seng nna, anhte ninghkap ra lam ni grai nga wa, tengman ai makam masham hte seng nna anhte tsap ra wa lam ni law law nga wa. Dai hta n-ga na mung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai makam masham hte seng wa jang, anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe jahpoi asawng ai, ahtu ai, adawt ai, n ning re mabyin ni law law mung, dai ni anhte hkrum wa nga ga ai. Yang gaw, ndai hta e kamsham ai kashu kasha ni anhte rau sha gara hku lai di lu na ta nga shaloi, anhte a zuphpawng ai lam gaw grai ahkyak ai. Mungga hte zuphpawng ai lam, mungga hte shada zuphpawng ai lam gaw grai ahkyak ai. Dai rai majaw, dai ni anhte na ndai ahkying ten hta, mi sha tsun sai, anhte a makau grup yin gaw anhte hpe jahten nna, anhte hpe gunglau nna, anhte a prat hpe gang jahkrat kau nna, Satan na zai dat dat, Satan na agung alau grai law nga. Dai rai majaw gaw, hpa majaw ndai lam hpe galaw shangun ai ta? Dai hta kaga tsawra ai myit rawng wa na hte, anhte shada da ndai hku mungga hte zuphpawng ai shaloi she, shada tsawra ai wa, shada tsawra wa na, oh, shada da langai langai makyep kap wa, tsawra wa na, kaja ai amu bungli byin wa na matu, zuphpawng ai lam gaw, mungga hta zuphpawng ai lam gaw, kaja ai amu byin wa na matu, masha shatan na matu n re. Wora sara hpe shatan, ndai sara hpe shatan, wora nawku hpung hpe shatan, ndai nawku hpung hpe shatan, dai hku di na matu n re. Kaja ai amu byin wa na matu, shada da tsawra wa na hte, kaja ai amu byin wa na matu, kaja ai amu byin wa, langai hte langai myit tau myit htang nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a zuphpawng hte, dai ni mungga kaw tsun da ai kamsham ai ni a zuphpawng ai lam gaw bung nga ai i? Dai ni anhte nawku jawng sa ai lam hte, dai ni mungga kaw tsun da ai kamsham ai kashu kasha ni a zuphpawng ai, myen ga de gaw မိတ်သဟာယ, ndai lam wa, dai ni kaja wa anhte hta e, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam byin nga ai kun? Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a zuphpawng ai nawku daw jau lam de sa na, anhte hpa baw lu wa, hpa baw n-gun lu wa, kaning re ai asak hkrun lam hpe gaw gap la lu ai, kaning re ai makam masham hpe gaw gap la lu ai, kaning re ai Satan a agung alau kaw na anhte shada makawp maga hkat lu sa ta? Dai ni ndai hpe anhte myit yu ra ai. Tsawra ai Hkristu a hpunau ni, dai sha n rai yang, anhte a nawku daw jau ai lam gaw, anhte a hpawng de ai lam gaw, Satan hpe n-gun jaw ai hpawng de lam sha rai na ni? Dai majaw, mungga hpe n-gun jaw ai, mungga hta tsap ai, hpawng de ai nawku daw jau ai lam rai ra nga ai, ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mi. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta asan sha tsun nga nga jang, Karai Kasang hpe tsawra ai nga na, anhte na asak hkrun lam hta e tsawra ai lam wa, anhte a magam bungli ram pyi anhte n lu tsawra taw ai. Dai rai majaw, anhte na shani shagu anhte galaw taw ai, ya anhte kashu kasha lu ai ni mung ma ni hpe yu ai, gawn lajang ai, aten jaw ai, nkau mi lu ai su ai ni gaw, anhte a baw rai aten la nna, relax nga i, apan hpyi, myit si myit sa ai shara de anhte sa nna, n-gun awai, anhte hkawm ga ai, galaw ga ai. Dai zawn re ai kaga magam bungli ni hpe tawn kau da nna, kamsham ai kashu kasha ni a mungga hta jawm hpawng de ai lam de sa na matu anhte grai yak ai. Hpa majaw da nga shaloi, anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga hta na kaga lam ni hpe grau na aten jaw ai majaw. Dai re majaw gaw, dai ni n-gun jaw mayu ai, anhte a shawng lam mahkra, kamsham ai kashu kasha ni a zuphpawng ai lam, tengman ai zuphpawng daw jau ai lam rai u ga, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw nkau mi gaw htung nga ai zawn, anhte gaw tinang a zuphpawng ai lam hpe n koi n kau ai sha, anhte a zuphpawng, kamsham ai kashu kasha ni a zuphpawng ai nawku daw jau ai lam hpe n koi kau ga, n koi kau ga. Mi sha tsun ai, ndai lam gaw hpa na madu ta ngu shaloi, anhte shada makawp maga na, dai ni mungkan a agung alau Satan a hkalem hkalau lam hta anhte n kashawt n kataw na matu, anhte a makam masham ni grau na shangang shakang la na matu rai nga ai. Kamsham ai kashu kasha ni shada mungga de hpawng de ai lam gaw shada makawp maga na matu re. Satan a agung alau kaw na anhte makawp maga na matu rai nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai zuphpawng na hta anhte galaw ra na bungli gaw, ndai zuphpawng hta kamsham ai kashu kasha ni a zuphpawng ai lam hta mungga hte zuphpawng ai Karai Kasang hpe aten jaw nawku daw jau lam hta anhte galaw ra na gaw, hpa baw ta nga shaloi, shada da shadum jahprang nga ga, shada da shadum jahprang na, ndai gaw shi anhte shada da shadum jahprang ai magam bungli anhte lu galaw na re. Dai ni anhte hkrai tinang hkrai dinghkrai nga taw jang, gara hku mai na, gara hku di na anhte mai na ta? Gara hku anhte shada n-gun la na? N mai. Dai majaw, kamsham ai ni hpe Karai Kasang gaw sagu hpung ngu tsun ai. Yawng mahkra hte rau nga ai, hpawng de chyawm ai, hpawng ai, ndai hpe tsun ai. Shada rau sha jawm hpawng nna, tsup hpawng nna, mungga hta shada gaw gap nna, shadum jahprang nna, nambat lahkawng hpa baw ta? Dai nhtoi du makang wa ra ai hpe nanhte chye myit dai majaw, shing rai shadum jahprang ra ai shara grau nna rai nga ai. Shadum jahprang ra ai, nambat langai gaw shadum jahprang ra. Hpa majaw shadum jahprang ra ta ngu nambat lahkawng gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai nhtoi, shadum nhtoi du makang wa ra ai majaw, yak hkak jam jau ai kamsham ai kashu kasha ni a tsinyam tsindam ni law wa na re. Ndai hta e, ning re mabyin ni law wa na re majaw gaw, grau nna gaw shada shadum ai, jahprang ai shara gaw grau nna ra ai, grau nna rai ra. Dai majaw anhte nawku daw jau zuphpawng gaw, mungga hta jawm hpawng nna shadum jahprang ai, shada n-gun la ai, shada makam masham hta gaw gap nna, dai ni Satan na agung alau, mungkan na agung alau kaw na anhte shada makawp maga ai zuphpawng, mungga hte daw jau ai zuphpawng ni she rai ga, masha shatan ai zuphpawng n shatai ga. Dai majaw, kamsham ai ni a zuphpawng ai lam gaw, dai ni mungkan na agung alau, Satan na agung alau kaw na, shada langai hte langai makawp maga na matu, shada langai hte langai ndai hpang de n hkan mat na matu hpe, anhte makawp maga ai lam re. Dai ni anhte n galau, n kataw mat na matu, nkau mi gaw hpa baw re chye da nga shaloi, myit ru ai, myit htum ai aten hta, asak hkrun lam hta galau kataw chye ai. Ning re gaw kamsham ai kashu kasha ni n galau nawng mat na matu, ndai gaw anhte myit ru, myit daw, myit hten ai ni mung, ndai kamsham ai kashu kasha ni a tsup hpawng ai lam de du wa shaloi, myit n-gun ningnan lu la nna, Karai Kasang a mungga atsam lu la let, matut shawng lam de e, makam masham hta ngang ngang kang kang tsap sa wa lu na matu, shada langai hte langai, dai mungga hte shada makawp maga hkat ai zuphpawng rai nga u ga, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw kamsham ai kashu kasha hte zuphpawng ai lam gaw, shada mungga hte rau makawp maga ai, shada tsinlum ai, mungga hta n-gun la ai shara re, masha shatan hkat ai shara n re, mungga hta gaw gap ai shara re, ngu na n-gun jaw ai. Hkam la sai Hkristu a nu wa hpunau ni yawng mahkra de a ntsa hta, Karai Kasang a shaman ai chyeju gaw tut nawng e grin nga u ga law.